Kätte on saabumas ka tomatite kasvukohale istutamise aeg. Vaatame, kuidas teeb seda Marika Blossfeldt. No, minu nipid on pärit minu sugulaste poolt, kes elavad idarannikul ja kes on kalurid. Ja nemad soovitavad panna iga tomati taime alle ühe räime. Ja nii, et mina olen seda ka nüüd teinud ja ma arvan, see töötab. Et ju siis see räime seal kõduneb ja tekivad igasugused ained ja võib-olla meelitab ligi mingid töölised seal mulla sees, mis kobestavad mulda, nii et tundub, et see on hea mõte. Ja siis üks teine nipp on see, et noh, ma panen sinna istutamisaugu sisse vett, ootan, kui see vesi natukene on ära voolanud, et see nagu aitab siis juurtel aru saada, et võt, allapoole on vaja sirutada end. Ja teine asi on see, et ma panen selle tomati niimoodi pool viltu, et see alumine tomati vars tegelikult on võimeline tootma uusi juuri ja siis noh, need juured on lihtsalt, neid on rohkem ja siis jälle saab taim rohkem toitained kätte niimoodi. Sa oled rajanud tomatitele kivimüüri äärde ka toreda kasvumaja. Eesti kliimas on isegi suvel vaja, et nad oleks natukene kaitstud ja et see temperatuur oleks ühtlane, nii et ikka aitab, kui on väike niisugune plastikus tehtud kasvuhoone, siis nad valmivad lihtsalt kiiremini. Ööse on nad kindlasti alati suletud ja kui on isukene vilune päev, siis ka päeval. Et noh, õhtune päike jälle paistab peale, need kivid lähevad soojaks ja siis noh, hoiavad seda soojust läbi ööd ja niimoodi annavad seda soojust siis tomatitele edasi. Kas on mõni nipp veel? Noh, igal juhul peab need väikseid asju välja noppima, mis niimoodi nende okste vahele tekivad, et need õiged oksad saaksid oma energiat ja ei läheks energiat kaduma. Ja need alumised lehed võib ka ära võtta, et need ainult ka võtavad jälle energiat ära.